Kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Barhay na do mga tugang Martes po ngunyan petsa 31 sa bulan kan Oktubre 2023. Yan po ang Bareta alas 12. Asin ako ang sendong tagapagbareta Mardila Daingiba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Sarong kandidato para kagawad sa siyudad kan Legazpi, sinerbihan ng perpetual disqualification kan Comelec. Barangay at sinsangguniang kabataan elections Albay naging matrayumpo. Comelec Albay nagpasalamat sa mga nagtarabang para ma-realize rin. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos nagpaabot ng pagbati sa mga nangganang sa barangay at sinsangguniang kabataan elections. Importanteng papel ka mga opisyal kang barangay ipinagiromdom. Bagulbol na proseso kang pangenot na serbisyo kan LGU dapat nang tapuson sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Sa ibang nasyon, banggaan in trend sa Southeast Asia o Southeast India, nagwalat ng 13 gadan asin 50 lugadan. Sa lalo ng Karawat Sports, PBBM nanginot sa pagbati sa mga atleta na kasabay sa 4th Asian Games. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Unilab, alagang Unilab yan. Sarong kagawad sa pagka barangay sa Legazpi City ang sinerbihan nin perpetual disqualification kan Commission on Election. Ina ni binulgarga ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw kung sa iyang piglatag na kan Oktubre 29 na iserbininda sa day pinangaranan na kandidato ang nasabing desisyon kan ahensya na nagbabawal na magkandidato sa anuman na posisyon sa gobyerno. Alagad na ibang pigdetalye na Attorney Bunaw kung ano ang nakomite ng violasyon kan nasabing kandidato para patawan ng diskwalifikasyon. Sinabi ni Attorney Bunaw na sa ngunya padagos sa indang pag-verify kung ang nasabing kandidato ng gana o day alagad ko ng gana ini day man ini ipoproklamar kan Comelec. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Naging matriyumpo asin smooth ang kondukta kang barangay asin sanggunang kabataan eleksyon sa probinsya kan Albay kasuhapon Oktubre 30, 2023. Ina naging assessment ni Commission on Elections o Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw kung sain may nanotaran sindang mga minor na reklamo alagad tulos manining na resolviran. Sigong kay Attorney Bunaw nangunya na eleksyon na bawasan ang mga nagbabayular sa mga polisiya o regulasyon kan ahensya dahil ang tamas nagiging responsable sinda sa senda mga nagiging hero para maibitaran ang anong mga penalidad. Sigong kay Bunaw na may mga nagkapira sindang naresibing reklamo nin vote buying sa probinsya, alagad mas piging kanyar niya ang mga albayano na sa mga masunod na eleksyon dahil sinda matakot na magpaabot ng impormasyon dahil lang desidido ang Comelec na matawan ng penalidad ang mga embelto digdi. Katakod kini, pinasalamatan man ni Attorney Bunaw ang gabos na mga deputized agencies arog kan Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, DILG, DOH at iba pang ahensya para sa matrayumpo o trayumpo kan barangay asin sangunang kabataan election sa Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Mientras tanto, naging matrangkilo asin matrayumpo ang nangyaring eleksyon sa barangay asin sanggunang kabataan sa munisipyo kan Libon kasuhapon. Sigun ini kay Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw kung sa naging epektibo man ang piglatag nindang security measures matapos ipirarom ang bilog na banuan sa Comelec control. Asin sinabi ni Attorney Bunaw na kulang bagay ang naging partisipasyon kan maabot sa 400 na mga otoridad halis sa AFP, PNP asin Philippine Coast
Guard tanganing mamantinir ang katrangkilohan sa pagkondukta kan eleksyon. Katakod gani ipinagirumdum na ni Bunaw na sa ibong kang pagtatapos kang pirilian, mantinido mong giraray ang mga polisiya na ipigpapautob sagkod sa ultimong aldaw kan election period sa Nobyembre 29, 2023. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Sa katakod ng bareta, naging generalmenteng matrangkilo ang ginibong pirilian sa Banuan kan Libon Albay matapos na iperarom sa Comelec Control. Ini matapos na dai may rehistro na anuman na maraot na insidente katakod kang barangay asin sangguni ang kabataan elections. Enot nang tinaltaga ni mga tauhan kang pulisya asin Philippine Army sa bilog na Banuan, partikular sa mga barangay na pigpairarom kang pulisya sa red asin orange category. Matarimpong nakapamili man kasi ng mga magiging leader sa barangay asin SK elections sa supervision mismo ni PNP Regional Director Police General Westermundo Binke asin Albay PNP Regional Director Fernando Cunanan. Enot kaninigpitan ang seguridad sa Libon matapos na mangyari ang insidente ni Pambabadil Gadan na sarong kandidato para sa punong barangay asin barangay Kagawad asin an agum kani. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ipinahayag ni Barangay Humapon, Legazpi City Kapitan-elect Fidel Anjong Butin ang sa iyang mga plano sa barangay sa oras na makatukaw na siya sa posisyon. Sigún kay Butin, ipaprioridad niya ang pagbabalikan sa udan kada Biyernes, pagpakarhay ni mga water resource, asin ang pagbabago kan sa ilang official seal. Pinasalamatan ni Butin ang gabos na mga parang managsuporta sa iya sa pagsasabing dakulang bagay ini para sa iya na marealisar an sa iyang mga pangaturugan na proyekto asin programa para sa iyang mga residentes. Tinawan ni doon ni Butin na ang eleksyon sarong aldaw man sana kung kaya dapat na day mag-seriblag ang mga residentes kundi dapat ining magkasararo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Kung ano ang ipigpromisa sa kampanya, iyon ang gigibuon sa irarom kan sa iyang termino. Ini ang siniguro ni punong barangay Edsel Yaguno kan barangay Cruzada, Legazpi City sa pagsasabing sobra ang sa iyang pasalamat sa iyang mga residentes dahil ta puon kan siya ang kagawad kan barangay. Pinatapos siya kan sa iyang tulong termino dahil sa pagtubod niyang kumbinsido man ang sa iyang mga nasasakupan sa iyang mga proyekto na mapapakinabangan nin marhay kan sa iyang residentes. Sigún kay Kapitan Laguno, sisiguruhon niya na sa ultimong termino sa pwesto, ibagabadagos niya sa iyang mga napuunan para man marhay ang sa iyang legasiya at sinakompresimento na iwawalat bago siya maglusad sa poder. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Ipagpapadago sa mga proyektong pang-infrastruktura sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay bilang parte kan rehabilitation program ni punong barangay Ando Namya sa ikaduwa niyang termino. Sigún kay Namya, padagos ang mga gigibuon niyang interbensyon sa mga flood control project, mga kanal, tinampo asin iba pa na nadistroso kan Bagyong Rolly. Sinabi ni Namya na bako siya dipisil na kalaban sa politika dahil para sa iya sarong aldaw man sa eleksyon asin pagkatapos kini balik nga sa pag-aramiguhan ang mga nagkarandidato dahil sa saruman sa nasindang barangay. Katakod kini inibitaran ni Namya ang sa iyang mga residentes na maging ang mga gana asin pierdeng kandidato na magatindir sa sarong pagtilipon nin pasasalamat sa Sabado sa Sindang Barangay Hall. Sa iba pang bareta, piganda na kan DepEd Schools Division Office of Legazpi ang itataong asistensya sa nawalat na pamilya ni Teacher Ami Armario na nagadaan matapos maembelto sa road crash kasuho udmang udto sa Sitio Balading kang Barangay Pawa, Legazpi City. Sigún kay Dr. Santi Aranya, tapagtaram ka nasabing opisina na naghahalat pasinda kan abiso hali sa DepEd Regional Office 5 alaga digwa naman sinda ng pigsusunod na guidelines kung saan posibleng magtao ng 50
50,000 pesos alagad madepende man girara ini sa availability kan pondo kan ahensya. Nagpaabot man in pakilmamay si Comelec Legazpi City Election Officer Attorney Connie Del Castillo sa nabayaan na pamilya ni Armario mantang sinaluduhan kay ni anaging serbisyo ni Armario sa eleksyon kasuhapon bilang saro sa mga electoral board. Sa sarapang Baretang lokal, madarning kauswagan sa Kabikolan ang mga darakulang transportation project ang gobyerno. Inang paniniwala ni House Committee on Appropriations Chairperson na sinako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Sigung kay ko na mamakal na nin right of way para sa expressway nagigibuhon kan sarong pribadong kumpanya. Sa iyang sinabi na kapag natapos ng proyekto magiging 5 sagkod 6 na oras na sana ang magiging biyahe gikan sa Bicol pasiring sa Manila asin vice versa. Sigung pa sa kongresista na marikas na biyahe pasiring sa Kabikolan, malalao man ang magkapadangkaw sa numero ka mga turista na nagbibisita sa lugar na magkapaitaas man ka mga malalaogan na trabaho asin magpapaangat sa ekonomiya kan riyon. Bakatugang primerong parte ang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports, asin iba pa makalis lamang po kene. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. October is Breast Cancer Awareness Month. Make healthy lifestyle choices. Choose healthy food. Make exercise a daily habit. Always choose a bisyo-free lifestyle and practice breast self-examination. Be your own breast friend to reduce the risk of breast cancer. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HU
BUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program. Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop, pop, bubbly ang sarap. Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Nay, sukli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa balita niya to sa lado nasyonal, binati ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gabos na mga bago asin sa girari na nailihir sa katatapos pa sa ng barangay election asin sangguni ang kabataan. Sa naging mensahe ni Presidente Marcos sa girari na tinawan ni Dung kini ang importanteng papel kan mga nasa barangay sarong magayon na pagkakataon man para sa mga pinalad na manggana sa katatapos pa sa ng eleksyon na magserbisyo sa namamanuan. Dapat na marealisar ang sendang mandato sa abot kan sa indang makakaya asin inuton ang sendang nasasakupan dahil sindang tunay na rason kung nga ta nagkaigwanin interes na magserbi. Nagtutubod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat ang tapuson ang bagulbol na proseso kang panginot na serbisyo sa lokal na gobyerno asin pakusugon ang modernong teknolohiya o kuguson ang modernong teknolohiya. Tinawan ni Presidente Marcos kanisulong niya ang digitalization as in e-governance na nangyari na sa Philippine Mayors Forum sa Quezon City para mapakaskas ang mga transaksyon asin mas maginhawaan kamugtakan ka mga Pilipino sa ararom kang bigapod na bagong Pilipinas. Sa siyang pagtaram, minidbid kang Presidente ang importansya kang programa asin serbisyo kang mga alkalde asin gobernador kaya magakanigo sana na ipararom na ang kanya-kanyang proseso sa modernisasyon. Dahil man dapat na magpawalat pa ang gobyerno sa makaskas na pagbabago na hatod kang teknolohiya na haros bilog ng namamanuan ang nakadepende digdi sa pangurual daw nindang buhay. Hinagad ba ni Presidente Marcos sa mga lokal na gobyerno na pagkadalan ang mga best practices ka mga syudad sa ibang nasyon na pwedeng nindang gibuon sa indang mga nasa sakupan. Magirumduman na sa sayang State of the Nation Address, sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na nababayaan na ang Pilipinas kung kandakol na nasyon sa bilog na kinaban. Kaya sa rosa kamautan kan sa iyang administrasyon, iyon mapauswag ang lokal na digital infrastructure. Bantinido pa magiraray sa Ukraine na nasa 116 na Filipino mantang maabot sa 20 na seafarers unstranded ngunyan na naipit sa nagkapadagos na kararibokan sa pagultanan kan Russia sin Ukraine. Sigon kay Department of Foreign Affairs o DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lou Ariola, sa kabilugan nasa 2019 na iba pa sa na Pilipino ang nasa Ukraine kung sa 93 na anak kaibakwar poon pa kang primerong aldaw kan Russian invasion alagad man tinido pa sa laog ganasyon ang nasa 116 na Pinoy. Bantang ang mga Filipino seafarers man na na-stranded na sa Black Sea harani sa Pantalan kan Odessa asin sa manibaibang lugar. Sinabi niya na may duwang cargo ship na may lunad na Filipino crewmen na tinamaan ng bomba o missile strike kan Russia. Dahil ang digdi, dahil pa makapaglayag ang mga ini, baka tamaan ang sendang mga merchant ships. Nasa 19 ng Pilipino man ang nakabalyo sa borders kan Poland, mantang nasa 21 ang halis sa 27 na seafarers na paduman na ni Bucharest, Romania para sa repatriation pauli ni Pilipinas. Dakauli na sa nasyon kasuhapon ang fourth batch ka mga Filipino gikan sa Israel lunad kan Etihad Airways Flight EY424. Bago mag alas 4 nin hapon kan maglanding ang eroplano kan mga overseas Filipino workers o OFW asin sinda personal na sinabat ni Department of Migrant Workers o DMW Officer in Charge Hans Leo Kakdak. Ang mga Pinoy repatriates kompuesto ng 60 na mga overseas Filipino workers o OFWs asin duwang umboy. Sa mga OFWs 32 ang hotel workers, mantang 28 man ang caregivers. Sangon niya na sa 119 na ang kabilugan na numero kan mga OFW na nakabalta na kang Pilipinas gikan sa kararibokan sa Israel asin Gaza.
Naglanding kan Oktubre 30 o kasuhapon ang United Flight UA191 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 hali ang United Airlines flight sa San Francisco, California lunad ang may 325 pasahero. Tinawan ininin mainit na pagsabat na may kaibanan na water cannon salute. Asin iniman ang primerong pagkakataon na nagkaigwa ni non-stop flight ang US Airline pasiring sa Pilipinas. Ipinagsilibrar man ang milestone na ini sa pagikan ribbon cutting ceremony sa airport departure gate. Binati man ang mga pasahero kan mga opisyal gikan sa United Airlines, US as in Philippine government. Gagamiton man sa oral daw ang non-stop flight na Boeing 777-300ER na iyong pinakadakulang eroplano kanasabing airline. Asarupang Baretang Nasyonal, ipapatob kan Toll Regulatory Board o TRB ang pagitaas sa toll fees sa South Luzon Expressway o SLEX asin Muntinlupa Cavite Expressway o MCX poon Nobyembre 3. Sinabi kan board na ang pagitaas kan toll fees ipapatob sa duwang tranches para proteran ang pangkagabsan na interes o langon ang presenting sitwasyon kan inflationary asin para mapagyan man ang epekto kan pagkapakarahay kan toll rate. Ang primerong tranche ngunya na taon mantang ang ikaduwang tranche ipapatob man sa masunod na taon kadagdagan na 10 pesos para sa Class A o Class 1, 20 pesos para sa Class 2 asin 30 pesos para sa Class 3 na bihikulo ang babayadan kamang motoristang nagbabiyahe gikan sa Alabang sagud sa Calamba. Mantang ang pagitaas man kang presyo nin 4 pesos para sa Class 1, 6 pesos sa Class 2 asin 8 pesos para sa Class 3 na lulunadan ka na babayadan ka mga motoristang nagbabiyahe gikan Calamba sagud sa Santo Tomas, Batangas. Ang mga toll rate kan SLEX panapanahon na pigapakarahay sa primerong pagkakataon poon kan 2011 kasulod bang ka mga petisyon para sa pagitaas kan 2012 asin 2014. Sa ibang nasyon, yadan ang 13 katawo mantang lugadan ang 50 na iba pa matapos ang banggaan kan duwang tren sa Southeast India. Ang train halis sa Visakhapatnam asin pasiring kuta nasa Rayagada kan bigla ining napundo dahil sa pagkaraot kan overhead cable kan ini tinamaan kan sarong papaabot man na sarupang tren. Dahil sa banggaan natanggal ang duwang bagon na mailunad ng 20 katawo na tuminama man sa nakapundong tren. Sigon man sa Railway Ministry, pwedeng nagkaigwa ng human error and kan overshooting kan signal. Padagos man nagigibuon ang investigasyon sa nasabing insidente. Sa lado ng Karawati Sports, nangenot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagbati sa mga atleta na kasabay sa 4th Asian Para Games sa Hangzhou, China. Sinabi kay na nagpapatunay ang tibay kang Pinoy sa anuman na klase ng kompetisyon. Nagtapos sa pang-siyam na pwesto ang Pilipinas sa nasabing torneo. May 10 gold, 4 na silver, asin 5 bronze medals sa kabilugan na nakuha ka nasyon. Sinabi pa ni PBBM na dapat na ipagorgulyo ang nasabing trayumpo kan mga Pinoy athletes. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Alarm Pro anapod sa Estados Unidos kan sarong embensyon na makakapagtaon ng advanced whole home protection. An alarm iguanan security device cameras, video doorbells asin motion detector kaya kaining makapagtaon ng impormasyon sa tagsadiri kanarong sa pagisan ng apod asin texting kaso iguanin personang bako man miyembro kang pamilya na nagbalong pwersahan na maglaog sa pagi kang bintana o pinto. Ang nasabing ekipahe magagamit ng kaso biglaan ang mawaran ng kuryente ang sarong residensya. An Alarm Pro pwedeng mabakal sa kantidad na $249. Istorya na iiba. Sa satuyang espesyal na istorya, sarong eskwelahan sa Bolshoi, Kamen, Russia, ang nakaresibinin pambabatikos halis sa mga estudyante asin sa mga magurang matapos na mag-install nin CCTV sa comfort room kan mga babayi. Nakikig ang mga babaeng estudyantes kan Bolshoi, Kamen na nag-install nin tulong CCTV camera sa sendang comfort room. Dahil man sakob kan CCTV ang laog kang cubicle, dahil pa man ini maako
kan mga estudyante as mga magurang kanasabing eskwelahan. Matapos sa ranonin pambabatiko sa eskwelahan, nagpaliwanag ang mga ini na ibinugtak ang mga CCTV tanganing mamonitor ang mga estudyante na nagkikiiwal ng bubuli, nagsisigarilyo asin nagbabandal. Sa kunyan, wala pang nagsasangat ng formal na complaint halit sa mga estudyante asin mga magurang alagad. Nagakuha ng pambatikos online sa bilog ng Russia asin ipinapundo na kan officers kan eskwelahan ang paggamit kan CCTV. Flashback! Oktubre 31, kan taon 1988 o 1988, kan magadan sa edad na 81 anyo si Gregorio F. Zaide, an internationally known Filipino historian na suminurat kan 67 libro na ginamit bilang textbooks as in high school as in college. Si Zaide o mas bidbid bilang Goyo, bilang saro sa mga Pilipinong historian na mahilig magbiyahe. Siya ang author kan sobra sa 500 na artikulo ng history na pigpublikar sa national as in international newspapers as in academic journals. Kaibanan sa mga naging kontribusyon ni Zaide sa Philippine history ang mga libro kan a documentary history of the Katipunan, history of the Katipunan, Philippine political and cultural history, great events in Philippine history, history of the Filipino people, Jose Rizal life works and writings, asing kadakol pang iba. Nag-resibi ni Zaide nin pagmidbid bilang Republic Cultural Heritage Award kan 1968 halis sa Philippine Republic. Si Zaide nagserbi man alkalde kan Pagsangan po 1971 to 1975. Siya man ang pinakang primerong profesor emeritus of history sa Far Eastern University. Sa sitwasyong Kambulkan Mayon, mantinido ng alangkaw ang aktibidad Kambulkan Mayon na nairistro sa nakalis na 24 oras. Sa datos kang VBOX, nagkaigwan ng 115 na volcanic tremor na nagdurar ni Saro sa 24 minutos. 103 na rockfall events as in sarong pyroclastic density current event o uson ang nairistro. May minabot man sa 257 tonelada ni bigbugang asupre mantang nagkaigwa ng katamtaman na pagsangaw ni aso as in nagkaigwa man ng paramentas na pagubag ka mga nagkapirang parte kan Bulkan Mayon. Mga tugang primerong kaya yan po ang kabilugang sa tuyang Bareta alas 12. Mga Bareta niya to sa lado lokal, international, sports as in iba pa. Sinurat na kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa parang mukhang nakatuwang nato sa pagsurat kan mga Bareta, sina Jenny Marchibolarana, sin Angel Mustaza. Lado technical, kasabay nato si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez, as in Tricia Marilitana. Sa pangaramang kambilog na tropa ka Mega Force Patrol, ako po ang sinong naging kaibanan sa Bagobereta, Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Hello kay Jerel Aranya, asin sa kabus pong nagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot